Ulutaga saka ni mataka edaidai e tauria na lesoni ena tikina e 46 ni noda lesoni ena mataka nikua. Tauria na tikina e 46. E vaqo na vosa ya: Se ko cei vei ira, se ko cei vei ira ena uasivi cake? Se ko cei vei ira ena uasivi cake? Na vakasama ni noqu ulutaga tiko nikua, na uasivi cake ena bula vakatamata kei na uasivi cake ena matanitu ni Kalou. Na cecere ena bula vakatamata kei na cecere ena bula vakamatanitu ni Kalou. The greatest amongst men and the greatest in the kingdom of God. Rua toka na via vakatoka ya na kena itukutuku ena mataka nikua. Meu soqona na ivunau mataka edaidai. Vakalutumi iko sobu, ko na talave cake. Laveti iko cake, ko na vakalutumi sobu. A na italanoa mai na tikina e 46 ka yacova na tikina e 62. Eda lako curuma tiko edaidai vei kemuni na turaga kei na marama, e dua na gauna ka basika vakalevu cake kina na vakasama oqo ni uasivi cake, o cei via levu cake. E sega ni noda wale ga na vakasama oqo, keda da bula tiko e vuravura edaidai, a nodratou tale ga na tisaipeli. Na gauna era sa tekivu me ra veisisivu kina o ira. Rau sa muri Jisu voli ga o Pita, Joni vata kei Jemesa. Era sa qai nanuma na tisaipeli tale eso. O ratou beka oqo, o ratou na best, o ratou na greatest mai vei keda. Basika kina e dua na veitalanoa lailai ka mai votu kina na lesoni ena mataka nikua. Se o cei vei ira ena uasivi cake ki vei ira kece na tisaipeli. Da kila vakavinaka na ka era na kauta mai na yavu ni vakasama oqo, the greatest, se na uasivi cake. Kena yavu levu dua, ena uasivi cake ko e kaukauwa, ena uasivi cake ko e vuku. Kena ikatolu, ka da vakamuria vakalevu tiko na lewe i Viti edaidai, ena uasivi cake o koya ga sa muria mai na kena kawa. Kena inaki, ena vakasama ni veiliutaki, na irairai ni mataisoqosoqo, ka vaka tale ga kina me na rawa tu ni na bau kilai se na popularity amongst our community. Vica na turaga era laveti ira cake ena iVolatabu. Dua, Apisalomi. Kena itinitini na mate. Dua tale, Apisai kei Joapi. O rau na turaga ni valu rogo ena mataivalu nei Tevita. E rau sega ni vakarorogo ki na vosa nei Tevita, nona tukuni maroroya na gone o Apisalomi. Sega, rau sa qai vakamatei koya ga. A rau a qai vakamatei vaka tale ga kina na veitacini e rua oqo. Dua tale, Jutasa Isikarioti. Laveti koya cake ni sa maroroya toka o koya na ilavo, nodratou ilavo na tisaipeli, nodra lako wavoki voli. A nanuma o koya, e au na ka ga ena vinakata vei au na Turaga au na solia. Kena ibalebale, o iratou oqo sega ni dua na ka me ratou na solia. Sa nanuma o koya ni sa laveti cake. Ka sa qai yaco, sa qai mate o koya. Cakitaka na Turaga, lili ena dua na taba ni kau, lutu, kasabura na ketena. Kena veibasai na luve i Josefa, na luve i Jekope, Josefa. Da raica vakavinaka na nona biu ena valeniveivesu, da raica vakavinaka na nona biu ena ikeli, da raica vakavinaka na nona sa maroroi voli ga na gone oqo ko Josefa, baleta ni tamata yalomalumalumu sa tekivu me vakalutumi koya sobu na gone oqo ko Josefa. Kaya na ivola i Jemesa, kena wase 4 tikina e 10. Dou vakamalumalumutaki kemudou ena mata ni Turaga, ka na laveti kemudou cake o koya. Paula vei ira na kai Korinica, koya oqo kau sa vinakata kina na malumalumu, na vakasewasewani, na vakadravudravuataki, na veivakacacani, na veivakararawataki ena vuku i Karisito. Kena itinitini, cavuta vaqo o Paula, ia niu sa malumalumu, au sa qai kaukauwa. Vakatoka ya na nodratou italanoa o ratou na tisaipeli, o ratou sa vinakata o cei me tamata levu vei iratou se tamata cecere. Kauta mai na Turaga e dua na gone, matai ni vakasama oqo. Kauta mai e dua na Turaga, dua na gone, sa qai mai vakaduria e matadratou. Na uasivi cake e tautauvata kei na dua na gone lai ka sega ni vaka na veika eda kila na tamata. Na uasivi cake, the greatest, the best, e vaka e dua na irairai ni dua na gone lailai. Sa mai vakatura na Turaga e matadratou na tisaipeli. Kauwai o Jisu ena vosa ka ra sa rogoca. Nanuma na yalodra. Sa vakila sara ga o koya na cava eratou veibataka tiko na tisaipeli, baleta na ka kece oqo sa curuma oti mai na Turaga. Na Turaga e rawa sara ga ni tukuna, o yau na dodonu mo kaya meu uasivi cake, meu uasivi cake. Ni mai vakatura na gone lailai o Jisu e matadratou, sa vakaturi koya tale ga. Rogoca na iVolatabu e kaya, o koya sa vinakata na gone oqo sa vinakati au. Koya sa vinakati au sa vinakati koya sa talai au mai. Kena ibalebale, indirectly, e kaya tiko ga na Turaga, sa uasivi cake, the greatest o yau. Ka sega ni veidusia, de na qai kau tani nodratou vakabauta na tisaipeli. Dua tale na vakasama edaidai, ena uasivi cake ko koya sa lailai oqo vei kemudou kece ga. Ena uasivi cake koya sa lailai vaka oqo vei kemudou kece ga. Era na lako tu eso na malumalumu, so na dravudravua era lako tu. Mo nanuma tiko edaidai, era uasivi cake vei keda o ira oqo. Era uasivi cake ki vei keda o ira oqo. Qo o ira na lalai ka via tukuna tiko na Turaga vei keda. Bolebole vei keda, turaga kei na marama, mataka nikua. Dau levu na gauna eda dau vakalolomataki ira o ira na malumalumu, o ira era sega ni qaqa rawa ena dua na veisisivi. Eso beka e vakaleqai beka na yavadra, na matadra, na daligadra. E sega ni rawa ni ra qaqa ena veisisivi. E o ira oqo o ira na lalai. O ira oqo o ira na lalai. Kaya na Turaga, era na kaukauwa cake, ena uasivi cake o ira na lalai mai vei kemudou. Karua ni vakasama, koto na tikina e 49 ina 50. Na uasivi cake e sega ni ka ni kila vata. Na uasivi cake e sega ni ka ni kila vata. The greatest is not a cliquish. Sega ni ka ni kila vata. Na gauna sa raica kina na Turaga o ratou na tisaipeli, na gauna ratou sa vakacemuria tiko na tevoro eso tale na ilawalawa. Eratou sa mai tukuna, na Turaga, keitou sa tarovi iratou ya, baleta o ratou sa vakacemuria tiko na tevoro ena yacamuni. Sega ni donu e matadratou na tisaipeli na itukutuku oqo. Ka nanuma rau na tisaipeli, o ratou tarogi koya, na cakacaka e nodratou ga. O ratou ga na tisaipeli vata kei na Turaga. A rauta me via tarova o Joni. Tarova o Joni na cakacaka bibi oqo, baleta ni a druka o koya ena nodra vakacemuri na tevoro mai vua e dua na cauravou, ka curumi koya na tevoro. Sega ni rawata o Joni. Ka qai cavuta kina na Turaga, mataqali vaqo sa yaga ga kina na lolo kei na masumasu. Ni da lako na tikina ikuri ni vosa ya, kaya na Turaga, kakua ni tarova. Kakua ni tarova e dua, ni sa noda itoko koya, ka sega ni noda meca. Qo na cecere cake. Na cecere cake sa i koya na noda okati ira o ira eda veiwekani vata vakalotu ena cakacaka oqo, ena rairai, ena ilakolako, noda veivakalotutaki ena vuravura oqo. So na gauna da sa nanuma, kedatou lotu Wesele sa toka ga i ke, o ratou na All Nation i ke, o ratou na CMF i ke. Sega, eda veitokani vata. Eda veitokani vata. Duidui ga na vanua eda raica mai kina na kisi. Sa davo tu e dua na kisi, tou raica mai na kona oqo, tou raica mai sana, tou raica mai sana. Ia na yaca i Jisu, koya tiko meda na vakacegu tiko kina edaidai. Katolu ni vakasama vei keda edaidai. Katolu saka ni vakasama me noda ena mataka nikua. Na uasivi cake, mai na tikina e 51 ki na 53. Na uasivi cake e laurai ena dei ni rai ni matada. Focus. Ena dei ni rai ni matada. Gauna na Turaga o Jisu Karisito sa lako, sa via lako tiko i Jerusalemi. O koya na nona rai sa sega tale ni vagolea tale ki na dua na vanua. Sa rai toka ga ki Jerusalemi. Qo na vuna, a iotioti ni nona lako qo na Turaga. Me sa lako, me rarawa, me mate ena vukuna. Me sa kau cake na vanua cecere mai Jerusalemi, me kau cake ki na kauveilatai, sa laveti vaka tale ga kina na nona iukuuku ki lomalagi. Vakasama vinaka. Ni da sa via cecere cake, me da raica toka, me da rai toka ki liu. Me da raica toka na noda takete. Raica toka na noda takete. Da kakua ni veireki tiko, vaka tiko na cina mai Nukulau. Ra mai sana qo, lako sana qo, lako sana qo. Sega, rai tiko i liu. Kaya na iVolatabu ena Aisea wase 50 tikina e 7. Ia na Turaga ko Jiova ena vukei au, o koya kau na sega ni taqaya, ia kau sa vaqaqataka kina na mataqu me vaka na qiwa. Kau sa kila niu na sega ni madua. Rai toka ki na takete. A takete ni matasiga na cava? Takete ni matasere na cava? Takete ni veiwasewase na cava? Rai toka ki na takete. Kevaka sa noda takete kece na tamata me ciqomi Jisu Karisito ena yabaki oqo, be it. Rai toka kina. Kakua tale ni veigoleaki na noda rai. Tukuni era sa lako ki na koro o Samaria. Gone Turaga o Jisu sega soti ni kauwaitaka na nodratou curuma na koro oqo o Samaria. Era sega ni qai taleitaka na tamata na nona lako yani o Jisu. E kaya tiko na iVola Tabu, na vu ni nodra sega ni taleitaka, baleta o Jisu sa coba toka ga na matana i Jerusalemi. Sa coba toka ga na matana ki Jerusalemi. Era sa mani sega ni kacivi koya me lako yani ki nona vale. Eda kila o ira kai Samaria, qo o ira na luvedra na Isireli ka ra vakawati vei ira kai matanitu tani, ka ra tiko ena vualiku, ka vakatokai tiko na Northern Kingdom. Sa vaqaqa toka ga na matana na Gone Turaga o Jisu Karisito ki Jerusalemi. Cecere cake ya, meda raica toka ga na vanua e vakanamata kina na noda ilakolako. Kena ikava, noda vakasama edaidai. E vitu tiko na vakasama. Na uasivi cake dina e vakatakilai ena votu cake ni loloma. Votu cake ni loloma. Na gauna era sa sega ni ciqomi Jisu kina o ira na kai Samaria, sa tukuna na rua na tisaipeli e rua, Turaga, ko ni sa vinakata me keirau vakalutu, me rau kaya kina ulunivanua oqo me lutu sobu mai ki na bukawaqa me vakamai ira? Kaya na Turaga, drau sa sega ni kila na ivalavala. Drau sa sega ni kila na ivalavala ni yalomudrau. A sa vuki koya ka vunauci rau. Baleta ni sega ni marautaka na Turaga na veika e rau nanuma me vakayacori ena vukuna. Turaga sega ni cudruvi rau, e via vakavulici rau ga. Baleta na sala sa muria na Turaga, e sega ni vinakata me dua e rusa, tamata kece me ra bula. Ka sega ni vinakata e dua me mate tu sega ni veivutuni. Tamata kece me veivutuni. Veitalia ko qai lutu tale ki muri, ia ko sa sotava rawa na veivutuni, a nomu leqa sa na qai baleti iko ga. Kaya na Turaga, drau sega ni kila na ivalavala ni yalomudrau. Sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me vakamatei ira na tamata, me vakabulai ira ga. Qo na nodrau druka na tisaipeli, vakacava o keda edaidai? Votu cake tiko na loloma ena veigauna kece se sega ena noda bula? Voleka ni vica na valenilotu au vunau tiko kina, au vunautaka tiko na vakasama ni loloma. Loloma, loloma, loloma. A ikarua tale ni vunau au vunautaka tiko na vosa ni Kalou, vosa ni Kalou, vosa ni Kalou. Au kila ni sa cakava oti tale ga ena valenilotu qo. Me votu cake ki na noda bula na loloma. Qo na irairai noda na laveti cake, noda na uasivi cake vei ira kece ga, kevaka eda tamata dau loloma. O rau na tisaipeli, rau sega ni kilai rau. Rau sega ni kilai rau vakavinaka. Rau sega ni kilai rau vakavinaka se o cei o rau. Turaga sa vakavulici rau tiko me rau na rawa ni yaco me rau idewadewa ni loloma vei ira na tamata kece ga. Kaya o Jone Wesele, "The world is my parish." Au sa nanumi ira tiko na vica na siga oqo na nodra vakaleqai tiko ira na tamata lotu vaKarisito ena vanua o Ukraine kei na vanua o Rusia. Dina ni dua so na yasana da cati Rusia. Kakua ni cata. De tiko kina so na lotu vaKarisito ka dodonu tale ga meda na masulaka. Au sa loloma vakalevu sara kei vei ira na noda itokani ena vanua e rua oqo, ena veivakamatei sa yaco tiko oqo. Kevaka e so ena kaya, cava o lomani Ukraine kina? Na noda talevoni e tiko kina na neon, batiri ni talevoni, vanua e toso kina na motoka, tiko kina na neon. A tukuni mai vaqo sa sega ni bulibuli neon rawa na vanua oqo o Ukraine. Kena ibalebale e dua na gauna sa na yaco mai, sa sega ni rawa ni daru vakayagataka na nodaru talevoni. Rau sa sega ni kilai rau vakavinaka. Rau sa sega tale ga ni kilai Jisu kei na inaki ni nona lako mai. Sega tale ni dua na inaki, nona mission ni lako mai na Turaga me vakabulai ira na yali ka me ra kakua ni vakamai. Me vaka na ka rau cavuta na tisaipeli. Muri Jisu sa kena ibalebale meda yalovinaka vei ira na tamata kece ga. Meda kila na ka e kaya na iVola Tabu, kemudou sa lomani, dou kakua ni sauma na ca sa caka vei kemudou. Ia mo dou laiva vua na Kalou me qai sauma. Ni sa volai, a noqu itavi meu na cudruvaka, au na sauma koi au, sa kaya na Turaga. Kua ni leqataka na yasana ya. A lako voli o tuakaqu dua na siga, dua na nona sibo vou. Sibo. Ka sau levu toka na ivava qo. Curu ga i loma ni vale, ena dua na vale ni gunu yaqona qo, ra gunu yaqona tiko e soqosoqo ni turaga, luva toka i tuba. Dua ga e curu mai tuba, tekisitaka na sibo qo. A mai talanoa sara o koya vei iratou na nona itokani. Talanoa sara, dua e kauta noqu ivava. Au sa qai volia sara ga mai. Dua na turaga sa qai tukuna, kua ni leqataka. Oqori de yaga vakalevu cake vua mai vei iko. Dua tale na siga koya ga vakasala vei taciqu ya, e butakoci kena tavioka. Butakoci kena tavioka. Rau sa mai veitalanoa sara na friend qo. Dua na ibinibini tavioka e cavu noqu, e rawa ni sinai kina e rua na taga. Kaya sara o tuakaqu, kua ni leqataka. De lailai nomu vinakata, levu cake nona vinakata o koya. Loloma, loloma, loloma. Me na votu cake tiko vei keda na veigauna kece ga. Qo ga na irairai ni tamata e rawa ni laveti cake. Na gauna sa solia kina na veika kece tu vua me yaga ki vei ira na tamata kece ga. Keimami, keitou bose tiko na bula raraba ena macawa sa oti. Dua na neitou vakatutu, dua na vakasama e kau mai, sai koya me keitou na dau vakaraica na ilavo, na ilavo e laveti cake mai na valenivolavola ni ilavo, tiko qo na marama dauniyau. Na kena laurai vakavinaka, baleta tiko vei keitou na Citizenship and Social Services. Koya tu kina na vakasama ya. Sa qai cavuta e dua na turaga mai Navuso, liuliu ni koronivuli. Tou sa lai taketaka sara tiko na ilavo i cake. Vakacava na ka era solia tiko ira na ivavakoso me caka kina e dua na ka? A ivurevure ni bula cava era rawa ni bula kina ivavakoso me ra rawa ni ra soli kina? Sega ni rawa tou tomika toka ga mai cake ya. A ivurevure ni bula cava era rawa ni da cakava ira ivavakoso me ra rawa ni yaga kina nodra soli? Au sa cavuta sara na veika keitou cakava tiko na matasere. Ke so vei kemuni se sega ni kila. Keitou sa dua tiko na nodatou sitoa. Au sega ni maketetaki keitou. Au via tukuna wale tiko ga na vakasama levu, au via tukuna tiko ga na vakasama ni loloma. Keimami dau soli tiko, dau soli tiko. So na gauna sega ni solia rawa na nona soli. Au tukuna sara vei dauniyau, sa dua mada na nodatou, dauniyau tiko ga, dauniyau ni lotu. Sa dua mada na ka ni vakatututaka me baleta na nodatou kumuni yau. Au tukuna, kua ni leqa, sa na dua na nodatou sitoa, qo sa tiko i ra qo na sitoa. Keimami sa vasaqa tiko ena veisiga levu qo, sa wase na ka me baleta na ka cakacaka levu ni matasere, sa qai kena vo era sa qai nodra o ira na lewe ni matasere. Dua na vakasama ya, kau via tukuna kina na vakasama ni curu sobu sara na loloma kei vei ira na tamata era gadreva. Qo au sa vakabauta ni tou na qai soli tale na matasere mai muri, sa na sega ni dua ulubale. Baleta sa tiko na neimami sitoa ka ra sa saumi tale ga o ira era cakacaka kina. Kemuni na wekaqu, ni votu cake na loloma, sa votu cake tale ga o Kalivari. Sa votu o Kalivari, sa votu cake o Jisu ena nona soli bula ena vukumu kei na vukumu. E ikalima ni vakasama me noda edaidai. Na uasivi cake dina e vakatakilai kina na noda soli bula na tamata. Noda soli bula na tamata. Taro e dua na turaga. Kemuni na turaga, na muri kemuni ki na veiyasana ko ni na lako kina. Kemuni na turaga, au na muri kemuni ena veiyasana ko ni na lako kina. Cavuta na turaga na vosa totoka oya. Ka sega ni kila na turaga oqo, na muri Jisu ena sega beka ni na ka rawarawa ni da vakatauvatana kei na bula vakatamata. Sa levu tale ga era bole oti ena vakasama oqo ena gauna era soli bula oti kina. Totoka na rogo ivunau. O, sure. Au sa na solia noqu bula, e au mo na suai ni cakacaka ni Turaga. A vaka ga na gunu meleni, vakalailai tale a sa oti mai na kena kamikamica na itukutuku oya kei na nodra bula. Era sa yali. Cavuta kina na Turaga na vosa oqo, sa vaqara na fokisi, sa vakairoro na manumanu vuka, ia na Luve ni tamata sa sega vua na tikina me vakadavora kina na uluna. Oqo na cecere, na uasivi cake na nona soli bula e dua ki na cakacaka ni Turaga. Au raica toka na vakasama ni nodra lako na matasere i Nayawa ena siga Vakaraubuka. Au sa biuta toka mai o yau na gauna, 5 na kaloko me sa biubiu. Taucoko mai na lewe ni matasere, era mai vodo basi, era lako sobu, lai qaravi vakavinaka na itavi. Kemuni na wekaqu, au via tukuna oqo na vakasama ni noda soli bula ki na cakacaka ni Turaga. Kakua ni vakaiulubale. Kakua ni da vakaiulubale. Ni da sa tekivu vakaiulubale, na iulubale ya na lako tiko ga ena veigauna kece ga. Au dau tukuna ena matasere mai Nausori. Au kevaka e dua sa kaya vei au, vosoti au, e tauvimate tiko noqu ta, mo qaravi koya tiko mada. Kau vakabauta ni na rawarawa cake vua na Kalou ni ko sa cakava na cakacaka ni Turaga, nona na Kalou me na qai vukea nona bula na wekamu. Kakua ni dau vakaiulubale ena cakacaka ni Turaga. Au mada lako veisiko, lako veisiko i valenibula. Au kaya ko na tawa cegu ga veisiko. Ko iko lako ga mai me cakava cakacaka ni Turaga. Nona na Kalou ena qai lai sikova na wekamu. Au sa kaya oti na vakasama ni cecere cake. Vakalutumi iko sobu, ko na qai laveti cake. Ni ko sa laveti iko cake, ko na qai vakalutumi sobu. A ikarua ni otioti ni vakasama. Na uasivi cake dina ena vakaliuci kina o Jisu ena nona bula. E vakaliuci duadua ga kina o Jisu ena nona bula. Keda eda liga ni cakacaka ni Turaga ena loma ni valenilotu qo Centenary, nanuma priority Jisu. Priority o Jisu. Dua na veisureti cakava qo na Turaga, sa sega ni vaka koya via soli bula mai liu. Qo sa veisureti na Turaga, kaya na Turaga, muri au. Muri au. A qai cavuta na Turaga, o kemuni na Turaga, laivi au mada meu laki buluti tamaqu. Au sega ni kaya ni ca na noda qarava na cakacaka baleti ira na wekada. Ia na iVola Tabu e kaya, laivi au mada meu laki buluti tamaqu. Kena ibalebale o tamana se bera ni mate. Se bula tiko tamana. Kena ibalebale ko sa na qai lai waraka tiko na gauna e mate kina me na qai buluta. Ka sega ni macala na gauna cava ena qai leqa kina. Wawa balavu, noda via soli keda ki vua na Turaga, instantly tu, qarava na itavi. Vakaliuci o Jisu ena noda soli bula. Qo na cecere cake. Na cecere cake. Sa na veiliutaki tiko na FNU na gauna qo, era sa vakaliuca tale tiko na lotu, au sa vakavinavinaka kina. Vakavinavinaka vei ira. Sa kacivi tale na masu, sa kacivi bau dua tale tiki ni Vola Tabu. Wananavu, wananavu. Vakaliuci tiko Jisu ena noda bula. Kaya na Turaga, biuta na mate me ra buluta na nodra mate. O iko, lako mai mo vunautaka na matanitu ni Kalou. Siga nanoa rau sa cabe yani o rau na veitamani, rau kauta yani dua na itali levu, na wasewase naba rua. O, na itali levu. Au sa raica mada ni sa tu na taga, sa tu na painapiu, sa tu na meleni, na dalo, tali levu. Au sa cavuta vei rau, sa dua na ka na soli bula. Noda soli bula ki na cakacaka ni Turaga. Noda cakava na cakacaka ni Turaga ena yaloda taucoko, sa tu oti na kena veivakalougatataki, na kena isau ki vei keda. Cakacaka ni Turaga me ulumatua ni noda veiqaravi. Kakua ni ulubale. Kakua ni ulubaletaka noda veiqaravi ena vuku ni Turaga. Otioti ni vakasama vei keda edaidai. A qai voleka tiko vei mama ni 11. Na uasivi cake dina sa i koya na nomu muri Jisu ena nomu bula taucoko, sega ni wawa. Muri Jisu ena nomu bula taucoko, sega tale ni qai waraka tale me vaka koya ulubale e liu. Kaya na tamata koya kerea vei Jisu, kemuni na Turaga, au na muri kemuni. Ia mo ni biuti au ga meu lako mada meu veitatau vei ira na mai neitou. Ko na ikatolu ni tamata e ulubale. Koya da rogoca mai liu, e dua na wawa balavu ya. Ia ko oqo dua na wawa lekaleka. Kua ni leqa, au sa lako ga, au lai farewell ga mai vale, dua ga na kena pati lekaleka, au lesu tale mai. Keitou sa lako mada ga vata kei iratou noqu friend i Nawavu, keitou lai talanoa toka kina, tou dua na bilo juice, au lesu tale mai. E vica na vakadidike, e levu era a via muria na sala ya me ra lako ga lai veitatau vakalekaleka. Ia na veitatau vakalekaleka ya era sega tale ni qai lesu mai. Era sa mani lako, lako tu ga, qo se lako tu ga qo na veitatau. Kemuni na lewe ni sere, ko ni sa, keitou sa lewe lailai tu mai na matasere. E levu era tatau mai, vaka tale ga koya. Era tatau mai vei keitou. Kila tiko rau na vunivola. O cei tatau? Ko qo tatau, ko qo tatau, ko qo tatau. Au tukuna, i tau, i binibini tatau sa tu qo. Sa vaka e tatau, tatau, tatau tiko ga. Sa sega tale ni qai dua e lesu mai. Era sa yali ira i tabagone, raici keitou qo, keitou sa uluvula kece tu ga, tou sa kasi kece tu ga mai. Yalo vinaka. Lesu mai. Lesu mai. So vei iratou na lewe ni sere, ira tiko mai tuba. Tou lesu mai. Da mai dabe tale. Kakua ni vaya na irairai ni bula. Da sa soli bula ki na Turaga. Lacu ga, lacu ga, lacu ga. Kakua ni give up. Au nanuma na gauna sa vosa kina na Prime Minister ni mai Igiladi, nona solia nodra ivola o ira na tauri vola ena Harvard University. Sa sega ni rawa tu ni cegu, cegu vavinaka. Nona veitoso kece ga e cegu oca, veitoso kece ga e cegu oca. Sa qai tu cake o koya, tatara tu ga ena pulpit, sa qai tukuna, "Never give up, never give up, never give up." Ena lako vata kei Jisu, qo na vosa me na toka vei keda. Eda sa soli bula oti. Eda a sega ni sureti, a sega ni kau mai na keda kamunaga. Sa soli bula oti. Voluntarily, meda cakava na cakacaka ni Turaga. Ia, lacu ga, lacu ga, lacu ga. Gauna sa cavuta oti na Turaga oqo, na muri kemuni, meu lako, ia meu lako mada meu veitatau, kaya na Turaga. Sega ni dua na tamata sa taura na isiviyara ka qai raica muri me yaga na matanitu ni Kalou. Au na via tukuna vakalailai ga na vakasama oqo. O ira na dau siviyara, au sa bau lesu toka mai na vanua ni teitei, mai Seaqaqa, mai Tabia, mai Cakaudrove. Era dau cakava na siviyara oqo na laini me balavu vakadodonu. Kevaka era na veireki tiko, era na veireki tiko, ira na taura tiko na siviyara, na laini tale ga ena veve. Ena vaka tale ga na veve tale ga ni nodra rai. A cava e vinakati kina na dodonu? E vinakati na dodonu me na rawarawa na kena samaki, kena samaki na itei. Baleta kevaka sega, na kakamusumusu na itei na gauna ni sa samaki. Ka vinakati kina na dodonu, rai toka vakaliu, nomu taura na isiviyara. Rai vakadodonu, rai vakadodonu. Sa tu na Turaga, o koya na noda icavacava. Da vakaraici koya vagumatua, o koya na sauma, ena tinia tale ga vei keda na noda vakabauta. Dua tale na ka era dau cakava o ira na dau siviyara. Era na taura toka ga na isiviyara o ira. Era na taura toka ga. Sega ni dua na gauna era na laiva kina. Na gauna ga era na laiva kina, o koya tale ga tu e liu, koya e dreta tiko na isiviyara, sa na laiva koya tale ga, sa na sega ni caka na siviyara. Taura toka. Hold on. Kemuni na wekaqu, sa vaka kina na nona rai matua toka o Jisu ki Jerusalemi ena vukumu kei na vukuqu. Rai matua toka ga Jerusalemi ena vukuqu kei na vukuqu, me rawa ni daru na bula kina o kedaru na tamata ivalavala ca. Au nanuma dua na italanoa ni Vola Tabu, talanoa baleti ira na Rekapaiti. Era sega ni dau gunu, era sega ni dau teitei, era tiko ga na veivale laca. Qo na italanoa, qo na ivakasala e biuta vei ira o Jonatapi, se o Jonacani na tamadra. O Jonacani tiko, Jonatapi. E ivakasala e biuta toka vei ira. Dou kakua ni gunu, dou kakua ni cakava qo, dou kakua ni cakava qo. Dou taura dei toka ga. A qai lako vei ira o Tevita, sa qai kaya vei ira na Isireli, dou raici iratou ya. O koya e vakarorogo toka ga vei iratou na tamana. Edaidai ka lako yani ena sega ni yali na tagane ena kawa ni Rekapaiti. Hold on. Sa taura toka ga na ivakasala sa soli vei keda. Meu sa tinia vei keda na vakasama edaidai. Matai, na uasivi cake, meda vakalutumi keda sobu. Da kakua ni kaukauti keda cake. Uasivi cake, meda vukei ira kece tale ga na tamata ka sega ni lewe vica wale ga. Sega ni ka ni kila vata. Na uasivi cake e laurai ena noda dei, ena noda rai matua ki na inaki, noda ilakolako. Uasivi cake, utu dina ni uasivi cake na vosa oqo na loloma. Uasivi cake dina e vakatakilai ena soli bula ka sega ni muri kui, muri kui voli ga. A soli bula ga e dua, au sa mani soli bula tale tu ga. Sega, soli bula nomu vakila na loloma ni Kalou ena nomu bula. Uasivi cake dina e liutaki ga vua o Jisu ena veika kece ga. Uasivi cake, sa nomu muri Jisu ka sega ni wawa. Nuitaka ni na ceguva na Turaga na nona vosa rogo rawa vei keda ena mataka edaidai. Da masu. Kemuni na Kalou, keimami gadreva na uasivi cake. Keimami gadreva na cecere. Ia ko ni sa vakavulica ena neimami bula kei na ivalavala me keimami sa vakamalumalumutaki keimami mada. Io, keimami na qai kaukauwa ni ko ni sa tuberi keimami ena Yalomuni Jisu. Oqori na masu sa cabo ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na yacamuni neimami iVakabula.